איי איי איי. איי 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 איי. חיים, חיים. חיים, חיים, חיים. כל דעם ענין אין מולדת אפילו פון צדיקים, אויכעט בעיקר איז נתגלה געווארן פריערדיגן רבי'ן. בחיי פון אלטן בעל שם טוב געוואוסט פריער אויך, אבער עס איז נישט געווען בהדגשה, פריערדיגער רבי געפינט מען נישט אזויפיל פריערדיגער רבי איז בהדגשה גדולה, און בכלל וועגן יום הולדת פון צדיק פון דעם און פון דעם. ביים רבי'ן איז עס נתגלה געווארן דער ענין פון יום הולדת פון יעדער איינעם, וואס איז אן ענין פון היום יום איז דא, טאקע אין י"א ניסן, אבער וועגן יום הולדת בכלל, ווייל יום הולדת האדם להעלות כל גאנצן ענינים פון גאנצן לעבן, מתקן זיין. שפעטער ביים רבינ'ס נשיאות האט שוין אנגעפאנגען די ענין פון מנהגי יום הולדת, ענינים וואס מ'דארף טון אין יום הולדת, ביז צום סוף איז שוין געווען דער ענין פון אפילו פארברענגען אין יום הולדת. על כל פנים, אבער דער ענין פון י"א ניסן אויף פארברענגען דעם יום הולדת פון רבי'ן, דאס איז בפשטות, דאס איך מיין דאס איז נאך אלע אופנים, איז כמובן ופשוט. דער עיקר דאס איז נוגע צו אונז אלעמען, וויבאלד ס'איז י"א ניסן, דאס איז יום הולדת פון רבי'ן, דאס איז יום הולדת פון אלע חסידים. חיים לחיים. יא דא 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 די די מא י דא י דא יא די דא יא י די נאך צו זאגן די נ זאג נאך א ניגון יא י דא י די יא י די די מא י נ נ יא. כ'האב א בפירוש'ע ליקוטי תורה אז א ניגון ווערט נישט אלט, א ניגון קען. יא די שטייט. לחיים, לחיים, לחיים. ביי חסידים איז דער ענין, בשעת פון י"א ניסן, דאס איז דער דאנק דעם אייבערשטן פאר די התגלות פון רבי'ן, דער רבי האט געגעבן אונז דעם רבי'ן, דעם רבי'ן האט מען געלעבט, מען לעבט יעצט. לחיים, לחיים. קאן דאך זיין פסח מיט מלכות, דאס אלס הקדמות, הכנות, אבער פסח מיט מלכות א ווארט פון רבי'ן. איז דאך אלס א הכנה, הכנה צו פסח. אן איינע פון רבי'נס ווערטער, ווי פסח, ווי שביעי של פסח. שביעי של פסח, ענין פון קריעת ים סוף. מסביר קריעת ים סוף, דאס איז דער, דאס איז דער גמר פון יציאת מצרים. ווייל ביז קריעת ים סוף איז נאך נישט פטור געווארן פון די מצריים. נאך אלץ נאכגעלאפן פרעה וחילו, ווען איז מען פטור געווארן אינגאנצן, ווען געווען יציאת מצרים בשלימות, איז געווען ביי קריעת ים סוף. דערפאר דאך אויך דער חיוב, דערמאנען יציאת מצרים, דארף מען דערמאנען קריעת ים סוף. דאס איז נישט דאווענען דארף מען דערמאנען קריעת ים סוף יעדע טאג, דאס איז זיכער. מער אן עבודה הייסט דאס, אז ס'איז דא די עבודה פון קריעת ים סוף שטענדיג. וואס איז די הוראה פון די סיפורים פון קריעת ים סוף ווי חסידות איז עס מסביר, רעדט זיך דא אין די הוראה פון דעם אז מ'דארף מגלה זיין דעם העלם פון די נשמה. איז לויט ווי מסביר געווען וואס קריעת ים סוף איז, איז אין עבודה איז דאס מגלה זיין דעם העלם פון די נשמה. דאס איז דאס וואס איז בהעלם אין נשמה, דארף דאס מגלה זיין. סיי זאגט ער מימינם סיי משמאלם, סיי אין עבודה, דאך מגלה דאך עבודת השם, סיי אין עבודה פון קו הימין, און סיי עבודה פון קו השמאל. ימינם זו תורה, שמאלם זו תפילה אדער תפילין. פאראן עבודה בקו הימין און בקו השמאל, אבער אין ביידע, סיי די עבודה סיי די עבודה דארף מען מגלה זיין דעם העלם הנשמה, און דעמאלטס איז די עבודה למעלה מהגבלה. דעמאלטס ווערט מען פטור, מיט די לשון אלס לשון פון די שיחה, דעמאלטס נישט נאר מען ווערט פטור פון מצרים דלעומת זה, ווערט פון עבודה. נישט ווערט פטור פון מצרים דלעומת זה, נאר אויכעט עס ווערט הכנה צו מתן תורה, דאס איז דאך אין חסידות אז קריעת ים סוף איז געווען נישט נאר די הצלה פון מצרים, ווייס איך כמה הוכחות אז נישט צוליב דעם האט מען געדארפט קריעת ים סוף, נאר דאס איז הכנה צו מתן תורה, אבער עס איז ביידע ענינים, עס איז נישט נאר ווערט פטור פון מצרים דלעומת זה, עס ווערט א הכנה צו מתן תורה, ביז א הכנה צו גאולה העתידה, פארשטייט זיך מרן חטא ישראל וואלט געוועזן דעמאלטס די גאולה העתידה, הייסט עס אז דער ענין פון קריעת ים סוף איז געווען די הכנה, הכנה צו גאולה העתידה, מיר וואס זענען עבודת השם, איז די עבודה פון קריעת ים סוף דאס איז הכנה צו גאולה העתידה השלימה. דער מדגיש דארטן אז מ'קען מגלה זיין אלוקות אפילו אין א דומם, דאס איז פארבונדן מיט דעם ביאור וואס גייט אויף קריעת ים סוף, איז דאס איז אן עבודה אז מגלה זיין אלוקות אין א דומם, אויף דעם ברענגט ער אזוי ביי צדיקים איז געווען אזוי, אבער זיי געווען אלוקות אין א דומם, ברענגט די מעשה פון אלטער רבי, אלטער רבי געקוקט אויף די קערה, די באלקע, און געזאגט אז ער זעט נישט די באלקע, ער זעט דעם דבר הוויה וואס איז אין די באלקע, ער זעט דעם אלקות אין דעם. אבער אידן זייער עבודה ברענגט זענען זיי עס ממשיך, און התגברות וואס וואס צדיקים געבן התגברות יעצט אויכעט. דאס איז זיין התגברות, וואס אבער די עבודה איז אבער יעצט. דאס איז די עבודה צו מגלה זיין דעם העלם הנשמה דורך תורה ומצוות, תורה ומצוות, דורך דעם ברענגט מען מגלה אלקות דלמטה. א ווארט אין א שיחה. חיים. יא יא יא. יא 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 חיים וחיים. ידוע אז עניינים אין עבודה מעג מען רעדן אפילו אויב ס'איז נישט א ביאור, אין עבודה מעג מען רעדן אפילו אויב ס'איז נישט אזוי מתאים. קען טרייען אפטייטשן דעם ווארט, אזוי איז מגלה דעם העלם הנשמה, קו הימין תורה, קו השמאל תפילה, תפילה. רעדן אויף אונזער שפראך. מ'קען לערנען תורה. אבער ס'איז א סיפור, א סיפור דער רבי דערציילט ביים פארברענגען, דערציילט אז דער בעל שם טוב איז נאך איידער ער איז נתגלה געווארן, געווען אמאל אויף א ארט, א סיפור ארוך, אבער א חלק פון דעם סיפור איז אז דער בעל שם טוב האט זיך אוועקגעזעצט האבן צוויי אידן האבן געזעסן און געלערנט, ער האט אנגעפאנגען צו וויינען, האבן זיי אים געפרעגט פארוואס וויינט ער? האט ער געזאגט ער וויינט אויף זיי ווייל זיי האבן פארגעסן אויפן נותן התורה. האט ער געזאגט אה איר זייט גערעכט. אה איר זייט גערעכט. ווי ס'רעדט זיך ארום, רש"ב, קדושת עץ חיים, וכו' וכו', כל חסידות ושיחות, אז אן לימוד החסידות, ווען מ'לערנט תורה, קען מען חס ושלום פארגעסן אויפן נותן התורה. ווייל בגלוי האט מען נישט צו טון מיטן נותן התורה. ס'איז דא א מחזיק פרה בחמור, שנגח את הפרה, מען האט נישט צו טון בגלוי מיט אלוקות. אין חסידות האט מען צו טון בגלוי מיט אלוקות. אבער חסידות פועל'ט אז דער לימוד הנגלה זאל זיין באופן אחר. אז דער לימוד הנגלה זאל מען אויכעט נישט פארגעסן אויפן נותן התורה. איז אפשר קען מען עס אפטייטשן דאס איז מגלה זיין דעם העלם הנשמה אין דעם ענין פון תורה. אז מ'זאל לערנען תורה זאל מען נישט נאר לערנען מצד הגוף, נאר אויך מצד הנשמה, ווי די נשמה איז שייך צו לערנען תורה, מיט העלם הנשמה, מגלה זיין די פנימיות פון א אידן, און לערנען תורה אין א אופן ווי א איד דארף לערנען. און דעמאלס זאגט ער, גייט מען ארויס פון, ווערט מען פטור פון מצרים דעולם הזה, וכו'. חיים. חיים, און דער ענין פון מזמור לתפילה, אוודאי מובן אז דאס איז פארבונדן מיט לימוד החסידות, לימוד החסידות איז אין עבודת התפילה, גאר, ס'איז גאר א גרויסע הדגשה, חסידות מאנט אין ענין פון עבודת התפילה. וויל דורך לימוד החסידות איז מגלה דעם העלם הנשמה, דורך לימוד החסידות איז דורך דעם איז סיי דורך תורה ווערט מען גייט קען מען ארויסגיין פון גלות, און סיי דורך תפילה. חיים לחיים, ווייס אזוי, כ'ווייס דאך נישט, דא דא א גר, כ'ווייס דאך נישט פונקט וואס, וואו האלט מען דא, וועלכע ענינים, וואס טוט מען, געבעטן קומען פארברענגען, פארברענגען, אבער פארברענגען דאס איז תלוי אז מ'איז מיט אידן מ'איז נאנט, ווייסט מען ביי וואס ביי וואס מ'דארף, וואו מ'האלט, ביי וואס מ'דארף רעדן. חיים, נאך אלעם די אלע חסידים, איין ענין, מ'זאל זיין נתקרב מקושר צום רבי'ן, און טון וואס דער רבי מאנט. חיים. קעו דיי די דיי די דיי וועג די דיי וועג ביז די דיי די דיי די דיי וועג די דיי וועג ביז די ביז די איי נא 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 איי נא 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 איי נא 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 איי נא נא איי נא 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 איי נא יא יא איי נא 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 איי נא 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 יא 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 נא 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 חיים וחיים. יעדער זמן האט זיך זיין ענין עיקרי וואס בהדגשה. י"א ניסן די הדגשה רבי. התקשרות צום רבי, ענין פון רבי. ענין פון רבי זאגט עס קינדער ערציאונג, זאגט עס ווען אלס קינד געווען אין רוסלאנד, סאמארקאנד, איז דער כח וואס איז געווען ביי חסידים ענין פון רבי. כ'רעד שוין נישט וועגן דעם, ווייל די גאנצע מסירת נפש וואס איז געווען מיט אלע עניינים איז געוועזן די התקשרות פון רבי'ן, וואס איז דער כח די התקשרות צום רבי'ן. אבער יעצט רעד איך די כח רבי. אז מען קומט צו א פארברענגען, איז די ערשטע ווארט איז געווען דער רבי זאל זיין געזונט און מ'זאל זיין זיך מיטן רבי'ן. אזויפיל, לכאו' אזויפיל וויכטיגע עניינים צו רעדן, אזויפיל זאכן, און בפרט אין רוסלאנד. שטארקן זיך אין דעם און אין דעם און מסירת נפש און ווייס און אלע עניינים, ווייסט דער ערשטע ווארט איז געווען רבי. אז מען איז ארויסגעפארן פון רוסלאנד, איז אויך געווען ביים פריערדיגן רבי'ן, ס'איז איין ענין, אלע רביים זיך עס איין, עס איז אלץ איין המשך. ארויספארן פון רוסלאנד, איז אויך געווען צייט פון פריערדיגן רבי'ן, ארויס פון רוסלאנד, און וואס האט מען איבערגעגעבן? ווי מען זאל זאגן מען פארט ארויס פון רוסלאנד, וואס מען דארף נאך מער יעצט צו רעדן אפן. נאך מיט א מיט א מיט א העלם, אבער וואס איז געווען די ווארט? יעדעם ק דעדושקע, מען פארט צום זיידן. מען פארט ארויס פון רוסלאנד ראטעווען זיך פון א פון א פון א פון א פון א גלות, פון א גיהנום. דאכט זיך געזאגט א פסק פון ראגאטשאווער אז מען מעג ארויספארן שבת ווייל ס'איז ס'איז ארויספארן פון א פון א דזשעיל. איך שיהיה, פון דעסט וואס איז געווען די ווארט? מען פארט צום רבי'ן. יעדעם ק דעדושקע. די נקודה איז געווען רבי, דאס איז די נקודה עיקרית אין אלץ, און דאס האט טאקע געגעבן חיות אין אלץ, און דערפאר איז טאקע געווען אלע ענינים און בשלימות, ווייל די כח פון רבי, אבער די כח איז רבי, און ממילא היינט י"א ניסן, די כח די כח איז רבי, חיים. השם רוממה ימין השם תרי יא יא איי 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 חיים, חיים, חיים. אין חב"ד, אמירת דעם ענין, גדלות פון רבי. חב"ד איז אלץ מאנט אלץ דארף זיין א פנימיות. זיי זאגט חסידות פועל'ן קען זיין קען רעדן, גדלות פון רבי, רבי איז גרויס, זייער גרויס, מקיף. מ'איז נתפעל פון דעם, עס איז גוט, מ'לעבט מיט דעם, רבי איז גרויס. אין חב"ד דארף וואס האט געפועלט אין מיר? וועט מען זאגן ביי הסתלקות פון א רב, זאגן זכות יגן עלינו, צילט מען אין חב"ד האט איינער געזאגט זכות יגן עלינו, דענקט זיך ביי שבת האט געפרעגט פארוואס? זכות יגן עלינו פארוואס? איז דארף ווערט זיין סתם אדער ווי ס'טייטשט זיך אין די שיחה אמאל אין די שיחות, זכות יגן עלינו, זכות איז דאס וואס ער האט אויסגעאיידלט, אט דאס זאל מער זיין אויף אונז, אין חב"ד איז אלעס אפגעטייטשט אלץ אין א פנימיות, וואס מיינט דאס דארף זיין נוגע צו מיר, אז איך רעד גדלות פון רבי'ן, נישט נאר סתם גדלות פון רבי'ן, וואס איז דאס ביי מיר? א רבי איז א ראש בני ישראל, אבער איז דאס אין מיין קאפ, וואס בין איך מקבל פון די קאפ, וואס איז א שייכות עפעס צו די קאפ, וואס ווי אזוי לעבט די קאפ אין מיר? יא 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 חיים וחיים וחיים. רבי האט אמאל גערעדט וועגן דעם אז גם א יעדער רבי האט ממלא מקום דעם פריערדיגן, אבער יעדער רבי האט זיין ענין פרטי וואס איז זיין עיקר כח, זיין עיקר, ער האט דעמאלטס געזאגט דער מיטעלער רבי האט זיך געוואונטשן אז צוויי אינגעלייט טרעפן זיך צוזאמען און זיי רעדן וועגן יחודא עילאה יחודא תתאה, דער שווער האט זיך געוואונטשן אז צוויי אידן טרעפן זיך צוזאמען, שמועסן זיך געדענקט דער ענין פון אריינברענגען א קינד אין חדר, אבער עפעס די שיחה האט זיך פארשריבן אביסל אנדערש, איז אריינגיין יעצט אין די פרטים, אבער זעהסט אז יעדער רבי האט אין וואס דער עיקר כח, נו, ביי יעדעם רבי'ן איז דארף מען אליין קלערן וואס איז דארטן, הגם ס'איז כמה עניינים כמה זמנים געווען, זמן געווען דער עיקר כח אין דעם און אין דעם, אבער מען ווייסט אין וואס געבן רבי'ס כח, וואס דער רבי וויל פון אונז, מיר דארפן לעבן אין דעם, קאכן זיך אין די עניינים. וואס געווען דעם רבי'ס עיקר כח? חיים. אלי אתה ואדכה אלוקי ארוממך כי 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 אלי אתה ואדכה אלוקי ארוממך. חיים וחיים וחיים. דער אייבערשטער זאגט איך וויל חיים. אז י"א ניסן. חיים. אפשר נישטא קיין משקה פה. בסדר? נאך פאר פסח, ווען מ'רעדט דעם רבינ'ס עיקר כח, מיר זאלן מדגיש זיין דאס מער ווי דאס, אבער מען ווייסט אין וואס דעם רבינ'ס א שטארקע כח איז, אז מען שטייט פאר פסח קען מען רעדן וועגן דעם ענין. אין א בריוו פון רבי'ן, א מכתב כללי, ס'איז געשריבן תשי"ב דאכט זיך, פסח, וועגן די ארבעה בנים. אז פארוואס די חכם פארוואס דער רשע שטייט גלייך נאכן חכם? לכאורה אויף די סדר האט געדארפט זיין נאכן חכם, דער תם, נישט שפעטער דער רשע, דער שפעטסטע זיין דער רשע, דער רשע אויף דעם חכם, דער רבי צוויי הוראות, די הוראה פאר דעם חכם, אדער אפשר פארקערט פאר דער רשע, ווייס נישט. הוראה פאר דעם רשע, ער זאל נישט מיינען אז ער איז פארפאלן. דער אייבערשטער איז אים מזמין א חכם וואס ער קען אים העלפן. די הוראה פאר דעם חכם, אז דער חכם זאל נישט זאגן מה לי לרשע, יאבד ברשעו. ניין. ער דארף זען ווייטער, דער אייבערשטער מזמין דער רשע אויף דעם חכם, אז דער חכם זאל אויף אים פועל'ן. און דער חכם דארף פארטראכטן אז פאראן דער ספר רשע שבקרבו מבקש להמיתו, ער האט אויך א רשע אין זיך, און ממילא אז ער וויל פטור ווערן פון זיין רשע דארף זען פועל'ן. נאך געוועזן א חדר מ'קומט צום רבי'ן, א יונגע בחור, האב איך געשריבן. רבי ניסן פלעגט אמאל זאגן א יונגע, קען זיין א יונגע בחור, א יונגע בחור מיט א שווערן צעטל, ווער שיהיה, אבער געשריבן דעם רבי'ן, האט דער רבי געשריבן אז מוסגר פה מכתבו הכללי צו תלמידי הישיבות, ובתוכו דרך תשובה בעדו. ווען מיר געווען א ספק וועלכן פרט מיינט דער רבי, צו דעם ערשטן צו דעם צו דעם. א יארן שפעטער האב איך געפרעגט ביים רבי'ן אויף יחידות, וואס האט דער רבי געמיינט? געזאגט צו פועל'ן אויף יענעם לימוד התורה יראת שמים, אדער צו מוסיף זיין לימוד התורה יראת שמים. על כל פנים דאס איז איינער פון דעם רבי'ס עיקר'דיגע עניינים וואס מ'קען זאגן איין פון פועל'ן אויף א צווייטן. נישט באגנוגענען זיך מיט זיך, זאגן גענוג מיט מיר, נאר זען פועל'ן אויף אן אנדערן. פועל'ן אויף א צווייטן. דאס גאנצע ענין השליחות, מבצעים, פועל'ן אויף נאך א איד, דארף טראכטן וועגן נאך א איד, נישט באגנוגענען זיך מיט זיך, און זאגן מה לי לרשע. חיים. הנה מה טוב. את האחים גם יחד הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם חיים לחיים. דער רבי האט געווארנט סיי אויף בין עצמי סיי אויף בין הזוגות. איז געווען די יחידות'ן, אז אין פארברענגענישן, שיחות, מאמרים, זיך אלץ, סיי אויף בין עצמי בין הזוגות. אפשר קען מען זאגן אז מער דארף ביי הדגשה בין הזוגות, קען אויך זיין, ס'איז נישט קיין גוואלד צו זאגן אזוי. דאס וואס דער מער קאך, אבער דערמאנט ביידע זאכן, דערמאנט עבודה עם עצמו און עבודה עם הזולת. די הוראות פון רבי'ן קען מען געפינען אלס אין אגרות קודש, אין הוראות, שיחות, מאמרים, הגם מאמרים שוין אביסל אין א העכערן אופן, מ'קען ארויסנעמען דארט, בשיחות, רוב יעדע שיחה, א הוראה, הוראה בפה, אזוי אגרות קודש, ענטפערס, מפתח קען מען געפינען דער פראבלעם, יענער פראבלעם ברוחניות, אדער פראבלעם אדער פארקערט אין א דרגה, אין דער דרגה, אין יענער דרגה, עליות, אלעס א קו, סיי אויף פטור ווערן פון עניינים בלתי רצויים, סיי אויף עליות אין עניינים טובים, אלעס קען מען געפינען ענטפערס, סיי אויף עניינים, סיי אויף עבודה עם עצמו, סיי עבודה עם הזולת. וואס איז וויכטיגער, א זולת אדער עצמו? ווי? וואס איז וויכטיגער, א זולת אדער עצמו? שווער צו זאגן. אין אהבת ישראל. זאג נאך רעבן נאך קוקן אויף זולתו. אה? אז מ'דארף דעם צווייטן, אז מ'דארף נישט קוקן אויף זיך, איז מען בעסער זולתו. נאך רעבן נאך. מ'דארף נישט קוקן אויף זיך, דאס הייסט, דאס איז טייטש א ענין פון מסירת נפש, יא. אז מ'זאל פארבייגן זיך, פארבייגן מעלות אין עבודה עם עצמי, צו בעבודה עם הזולת. אבער נישט ווייל למעשה איז נישט וויכטיג, דאס איז מסירת נפש, דאס איז מסירת נפש. עבודה עם עצמי דארף זיין, נאר דארף זיין מסירת נפש, דארף זיין גרייט אוועק, אוועקלייגן פאר יענעם. פאר יענעם. וואס איז די עבודה פון אנא נסיב מלכא? נאכאמאל. אנא נסיב מלכא. אביסל טייבלעך, וואס זאגט ער? איך הער נישט, וואס זאגט ער? וואס איז די ענין פון אנא נסיב מלכא אין עבודת השם? וואס איז א ענין? נסיב מלכא. אנא נסיב מלכא? יא, נסיב מלכא. אה, אנא נסיב מלכא פרעגסטו? יא, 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 יא. דא רעדט שוין גאר הויכע ענינים. וואס? לאך נישט. חיים. דאס איז י"א ניסן רעדט זיך אין די מאמרים וועגן דעם. איי איי די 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 מ. אביסל וויין. וואס? ס'דא אביסל וויין. אבער אויך אבער קענסט אבער אויך קענסט איי איי די דא איי איי די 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 איי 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 איי. יא יא אה יא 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 יעצט וואס פאר פסח, פאר פסח האבן זיי אוועק גענומען די וויין. מען דארף ברענגען, די אלטע האבן אוועק גענומען די נייע נאך נישט געברענגט. חיים וחיים וחיים. אין וואס רעדט זיך, מאמר הידוע, וועגן אמונתו של מלכה, עס איז גאר גאר הויך, ביז די מדריגה פון אלטן רבי'ן, איך וויל זיי גארנישט די עצמות אליין, נישט קיין גילויים, און דארט האט ער זייער שארף, אז אויב נישט די דרגה קען מען בהשתלשלות אראפקומען רחמנא ליצלן ביז גאר די נידריגסטע עניינים אויב מען וויל גילויים. נו, אבער דאס איז דאס איז אן הויכע דרגה. חסידים טייטשן עננו של מלכה מיט דעם רבי'ן, מיט דעם רבי'ן. על כל פנים. י"א ניסן, איז היינט דער ענין התקשרות צום רבי'ן. אבער התקשרות צום רבי'ן ווי חב"ד מאנט. התקשרות צום רבי'ן אויף נעשין עבודה בפועל. התקשרות צום רבי'ן נישט נאר אמונה אין רבי'ן. נישט נאר נאך נאך און נאך און בעטן א ברכה און גלייבן אז דאס וועט מקוים ווערן. אלעס גוט, אבער חב"ד מאנט עבודה. ס'זענען די שיחות פון ליקוטי דיבורים, ווייסט מיר רבי מהר"ש, ס'איז דורך געפארן, דורך געפארן, איז געוועזן, איך ווייס פונקט וואס א שטאט איז געווען דארט, נאר געווען טארנער חסידים. גאנצע מעשה דארט, מ'האט געטראגן, אלטע אידן האבן געטראגן דארטן פעסלעך מיט וואסער. פרעגט וואס טוען זיי דארט, זיי טוען זיך פארן רבי'ן, אז דער רבי דארף קומען און זיי וואשן די שול, צוגרייטן די שול פארן רבי'ן, פארוואס טראגן זיי אליין, אז זיי ווילן, קיצור. האט דער רבי רש"י געווען שטארק נתפעל פון דעם, און ער האט געזאגט אז די אמונה אין פוילן האט זיי אוועקגעשטעלט אויפגעהויבן זיך, די מעלה פון אמונה. אבער דאס האט געזאגט הרב אבא אין חבד, דארט האט ער געהאט דעם ענין פון האבן מסירת נפש אויף א צווייטן, טאקע פון דעם וואס מ'האט גערעדט פריער, אויף מסירת נפש אויף א צווייטן, יונגעלייט האבן געוואלט איבערבייטן, זיי האבן נישט געגעבן, האט ער דאס געגעבן חבד, אבער האבן מסירת נפש און מדריך זיין יונגעלייט, נישט נאר וואס זיי האבן געוואלט קריגן פאר זיך די מעלות, ניין, האבן מסירת נפש אויף א צווייטן. אבער זעהסט, אבער אחוץ דעם איז חבד איז אמונה אליין נישט גענוג. ברענגט זיך אין אנדערע שיחות, אמונה איז געווען ביציאת מצרים, מתן תורה האט זיך צוגעגעבן ענין פון עבודה, חבד איז אמונה תוך עבודה, אמונה איז נישט גענוג, אמונה אין רבי'ן, גלייבן אין רבי'ן, דאס אוודאי דאס מוז מען, דאס איז די דאס איז די יסוד, אן אמונה איז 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 גייט גארנישט, אוודאי אמונה אין רבי'ן, אמונה אין רבי'נס א ברכה, אמונה און אמונה אז אלץ דעם רבינ'ס הוראות, דאס איז דאס איז אלץ אלץ איז א שכינה מדברת בתוכנו, און דאס איז א הוראה הוראה מלמעלה, און טון דאס מיט א מסירה ונתינה, אבער ס'איז דער חבד מתוך עבודה. נישט אויך, די עיקר איז עבודה, אויך. אז מען האט צוטון מיט אן עבד איז גאר אנדערע ווערטער, ער וויל גארנישט וויסן, אבער די עיקר איז עבודה. מיר זענען פשוטע אידן, ביי אונז די מעשה קומט פריער, דאס אז די מעשים זענען אויסגעהאלטן מיט רבי'ן נאנט, פון רבינ'ס הוראות, אויף דעם דארף האבן דארף האבן עבודה, עבודה פנימית, אויף דעם דארף אראפברענגען עניינים. ווייסט נישט וואס פנימית מיינט, רעדט צו טאלק אין ספעניש, דעי דאנט נאו וואט איט מינס. ווייסט נישט וואס פנימיות איז, וואס רעדסטו צו די מענטשן? אקעי, גוט גוט. אלרייט. יא יא, דארף אפטייטשן, דארף אפטייטשן, יא. און מ'דארף זאגן לחיים, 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 לחיים. זיין מקושר צום רבי'ן אין חיי יום יום. סיי בנוגע זיך, סיי בנוגע די קינדער. גאנצע די גאנצע חיים די גאנצע משפחה און מדריך זיין אין שטוב זאל זיין זיין געוועבט דער רבי זאל זיין געוועבט אין דער שטוב ביי זיך און ביי די קינדער אז מיר קענען האבן אסאך צו טון מיט נאך אידן אוודאי און אוודאי גוט דער רבי דארף אין אונז לעבן. איי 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 אוי וויי וויי דיי איי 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 חיים וחיים. פאראן אבער א חילוק פון מעשה בפה ובכתב ביידע, דארף האבן ביידע, אבער א גרויסע חילוק, אין מעשה בפה איז נישטא קיין חכמות, נישטא קיין פשרות, חיים יום פון אייגענע פון זיך, מחנך זיין די בית, דארף זיין פונקט די 100% אזוי ווי מ'איז מדריך, ווי ס'רעדט זיך ביי עפעס ביים מוהר"ן שיחות, אין הוראות פון רבי'ן, און שולחן ערוך אלץ מעשה בפה איז נישטא קיין פשרות, דאס דארף זיין בשלימות. אין עבודה דאס איז דאס איז דרגות, אין דעם איז נישט שייך צו גיין, דאס איז נישטא קיין הגבלה זאגן דאס זיי דארפן עס טון, דאס איז אן ענין פנימי און מ'דארף אין דעם טון, מ'דארף טון דרגות. אמאל רב סעדיה האט אמאל רב סעדיה דיבור אמאל פארברענגען אויף זיין שפראך, ער רעדט אויף זיין שפראך זאגט ער, לערנען איז קיינמאל נישט שאלה, קען פרעגן האסט געלערנט? ער קען ענטפערן איך האב געלערנט, והא ראיה קענסט מיר פארהערן. דאווענען איז אויך קיינמאל נישט שאלה, קען פרעגן האסט געדאווענט? זאגט ער יא איך האב געדאווענט, והא ראיה איך האב זיך געבאמקעט. דאווענען איז נישט, דאווענען איז ענין פנימי, דאס קענסטו נישט אויסמעסטן, אה, איך האב היינט געדאווענט אזוי, איך האב היינט זיבן מאל דעם דעם מזמור האב איך אזוי געדאווענט, דעם מזמור אזוי, דאווענען איז ענין פנימי, מען דארף מען דארף דאווענען, אוודאי דארף מען דאווענען, לערנען חסידות, טראכטן חסידות פארן דאווענען, און מען דארף מען דארף פרואוון דאווענען, אבער דאווענען איז ענין פנימי. אין דעם איז ממילא נישט שייך קיין אפטייטשן א מדידה אט אזוי יא, אבער מעשה בפה דאס איז נישטא קיין קונצן, דאס דארף זיין הלכה למעשה אט אזוי ווי מען מאנט, פונקט נישט אין יענעם שולחן ערוך דארף זיין 100% אן קיינע פשרות, אזוי איז דרכי חסידות אויך אזוי, הוראות פון רבי'ן, א תמים, א חסיד, דו ביסט א חסיד, דארף ער טון וואס דער רבי מאנט, אלע פרטים. יעצט האבן מיר אלעס נישט געקענט. איי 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 ביז תשרי. איי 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 רעדט וועגן זהות מיט זהות, יעדער זהות, יעדער איד, יעדער איד, אבער די ערשטע זאך איז דאך א קרוב קרוב קודם, אייגענע אייגענע קינדער, מחנך זיין זיי בדרכי החסידות, לייגן כוחות, לייגן כוחות אויף אריינגעבן יראת שמים און חסידישקייט אין קינדער. דער רבי האט אסאך מאל ביים פארברענגען אמאל שטארק געקאכט דעם ענין פון א שבת טיש, דאס איז זייער נוגע צו הדרכה פון די איצטיגע זמן, מען קומט צוזאמען, ברענגט צוזאמען, איז א שבת טיש, זען אז די שבת טיש זאל זיין א שבת טיש זאגט מען השפעה פון הדרכה, א ווארט, א ווארט חסידות, א סיפור, א ניגון, א ווארעמקייט, א חסידאי, א ווארעמקייט, און דאס העלפט זייער אסאך, און בכלל דארף מען ברענגען כוחות אסאך פון די הדרכה פון די קינדער, אריינברענגען זיי דרכי החסידות. גאנצע וואונטש וואס דארט וואלט געווען היום יום געווען היום יום נעכטן דאכט זיך נעכטן היום יום ניט געלט און רייכטום איז אידיש ניט געלט איז אידיש איז וואס וואס? נישט הייזער נישט רייכטום דאס איז די עיקר זאל האבן קינדער האבן קינדער זאל גיין מיט דער דרך התורה ומצוות דאס איז דאס איז דאס איז דער גאנצער וואונטש מדריך זיין קינדער די דרכי התורה ומצוות דארף ברענגען כוחות אויף דעם ברענגען כוחות ווייל פאראן עניינים וואס פאלן אראפ פארפאלן דארף מען לייגן כוחות אז עס זאל זיין אז טאמער איינער האט נישט קיין כח זאל בעטן א צווייטן א דריטן און מען זאל משפיע זיין נישט איינגעבן נישט איינגעבן אז אקעי נו מילא גייט ער זיך זיין וועג חס ושלום דארף זען אז זאל גיין אויפן דרך אויפן דרך הישר דאס איז דאס איז דער וואונטש וואס א איד האט. נישט שייך צו קריגן ערגעץ אויף, נישט שייך צו קריגן ערגעץ אויף ס'ווייב. ער ברענגט. איי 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 איי. קבלת עול האט א ברעג, קבלת עול האט א האט געפלאצט. איי איי איי. איי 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 איי. איי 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 איי. איי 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 איי. איי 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 איי. איי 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 איי. איי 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 איי. דערמאנט פון אנפאנג פארברענגען ווארט פון רבי'ס שיחה פרשת פסח, מימינם ומשמאלם, מימינם די תורה, משמאלם תפילה, פארהאן די עבודה תורה, פשוט דארף זיצן און לערנען, היטן דעם זמן, האבן קביעות עתים לתורה, דאס איז מימין, איד לערנט תורה. האט א שאלה. נגלה. נגלה. אז מען האט א לערנען תורה, האט מען א שייכות צו אלוקות, איז מען צוגעבונדן א איד פון קביעות, דער אום קביעות עתים לתורה. הדגשה. און נאך וואס איז די ענין פון תפילה. די ענין פון תפילה איז עבודה, און דאס מוז מען אויך האבן. עבודה מוז מען אויך האבן. דאס הייסט נישט נאר דאס אוודאי דאס קומט דאך לימוד החסידות אבער ס'נישט נאר לערנען, לערנען איז נישט גענוג, מ'דארף דאווענען, דארף נעמען דעם חסידות אראפטראגן אין עבודה אין עבודה פנימית, וואס וואס די חסידות מאנט, צדקות. ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם. די עבודת התפילה איז באמת בהדגשה דאס איז חסידות חבד, חסידות בכלל שייך צום ענין עבודת התפילה, חסידות חבד איז געווען אין אן אנדערע אופן, אין א אין א מקיף'דיגן אופן, אין א התפעלות'דיגן אופן, דאווענען מיט א קאך, מיט א ברען, מ'זעט עס א ס'איז אן ענין, ווייל דער רבי רש"ב ברענגט אין איינע פון די שיחות, פריערדיגע שיחות, ברענגט דער רבי רש"ב אין א ארט. דארטן געדאווענט, נאך מעריב, מיט א ברען, שנעל אבער מיט א ברען, נישט דער דרך החבד, אבער אבער ס'איז דרך החסידות, אן חסידות איז דאס נישטא, נישט נאר נישטא קיין אריכות, נישטא קיין ברען אויך נישטא, אלץ איז קאלט. חסידות און די ווארעמקייט די בעיקר זאגט זיך אויס אין תפילה, דערפאר איז אין פוילן געווען דער ענין פון תפילה מיט א ברען, מיט א קאך, שנעל, יא, מיט א ברען, ווייל די גאנצע עבודה איז מקיף, מיט א מקיף'דיגע, א מקיף'דיגע קאך. חבד מאנט עבודה פנימית, די דאווענען פנימית, דערפאר איז חבד נישט געווען קיין גרויסע, קיין קאך מיט א ברען מיט א פייער. כ'טראכט חסידות, וואס וואס מאנט דער מאמר ביי מיר, אויסמאנען ביי זיך, שפעטער דאוונען, אין דאוונען ארויסמאנען די ענינים ביי זיך, עבודה פנימית. אבער עבודה, עבודה מוז זיין. דאס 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 איז דער קו השמאל. אחשורוש האט תורה ועבודה גמילות חסדים. תורה מוז זיין, אבער עבודה מוז זיין. עבודה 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 תפילה. עס דארף זיין תורה און עבודה. נישט אלע זענען שייך צו עבודה תפילה יעדער טאג, שבת. שבת מוז מען קומען צום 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 קביעות צום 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 זיך משמח זיין בחסידות ברבים, שבת אינדערפרי דארף מען קומען צום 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 חסידות לערנען מאמר, שפעטער דאווענען אביסל, יעדער איינער לפי ערכו, טראכטן אויף חסידות. און דאווענען דאווענט ער אפילו ניט ניט נאכלויפן נאכן חזן מאכט אויך נישט אויס. דאס האט חסידות חבד מתיר געמאכט אז אויב עס אז מען פארשפעטיגט זיך און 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 דאווענט אביסל לענגער און נישט דאווענען ווייל קען נישט נאכלויפן דעם חזן מאכט ניט אויס ווי דער לשון איז אין די שיחות ניט ער דאווענט נישט מיטן מנין די מנין דאווענט נישט מיט אים. ער פאנגט אן צו דאווענען מיטן מנין, אבער די מנין דאווענט נישט מיט אים. אזוי שטייט די לשון אין שיחות. ער דארף דאווענען, ער דארף דאווענען, פאר די מנין לויפט דארף ער אויך לויפן, נישט זיין שולד, ער דארף דאווענען. ווי שיהיה, עס דארף זיין עבודת התפילה. זאגן דברי תורה. חיים לחיים. ים מ מ מ יא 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 נא. וואס איז דאס? מיר זעהן עס? יא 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 מ מ מ איי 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 נא דא יא מ מ מ. איי איי ניי. א מ מ מ מ מ מ מ יא. יא יא. איי ניי א מ מ מ מ. ניי א מ מ מ יא מ מ מ. יא יא. איי נא נא יא נא נא יא נא. איי נא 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 יא מ מ מ יא. יא נא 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 נא. איי יא מ מ מ. מ מ מ מ מ יא מ מ. חיים וחיים. מ'זעט אז דעם כח פון רבי'ן ארבעט, פועל'ט, דא זעט מען די עבודה וואס מען טוט, הזזות, שליחות, התפשטות, גארנישט, נישט נאר עס ווערט ווייניגער ווערט מער, גאנצן מיט א תוקף, שלוחים שטייען מיט א מסירה ונתינה, ממש מיט א תוקף גדול, זעט אז מען קוקט זיך צו ארום, זעט מען אז די כח פון רבי'ן ארבעט שטארק, ממילא די זעלבע זאך וויסן בנוגע צו זיך, די כח פון רבי'ן קען ארבעטן אבער מען דארף עס נעמען ערנסט, נעמען די עניינים, גיין ביחידות, גיין אויפן אוהל, בעטן, אויפן מצב, מיין די מצב וואס מען האלט, מען דארף טון, און ס'איז דא די כוחות און מען העלפט, און מען מיט און מיט און מען טוט איז מען מצליח. אסאך אסאך סיפורים די זמנים ווערט ווערט געהאלפן די ענין פון בני פון למעלה מדרך הטבע. חיים וחיים. זיין צוגעבונדן צום רעבן, די התקשרות אמיתית, און אויף דעם רב'ס אופן ווי דער רבי וויל. קען זיין מציאות מ'איז מקושר, גלויבט דער רבי, מ'וויל גיין בעטן א ברכה, דארף זיין מקושר צום רעבן אויף דעם אופן ווי דער רבי וויל מ'זאל זיין מקושר. דאס איז אז די הנהגה בפועל חיי יום יום זאל זיין מתאים מיט דעם אופן ווי דער רבי וויל. דאס איז א אמת'ע עבד וואס איז איבערגעגעבן צום אדון צו פירן זיך אין חיי יום יום ווי דער אדון מאנט ביי אים. דער גלויבט אז האט א אדון, ער ווייס אז דער אדון קען קען אים העלפן, דער אמת'ער עבד איז ער איבערגעגעבן בכל בחיי יום יום אין אלע פרטי פרטים צו לעבן מיט דעם אופן ווי דער אדון וויל. דאס מאנט זיך ביי אונז, מאנט זיך ביי חסידים, אז מ'זאל לעבן אין חיי יום יום מתאים צו די כוונה פון רבי'ן. חיים וחיים. יא מ מ יו י ד י ד י ד א יא מ מ י ד. יא מ מ באלד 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 באלד. יא מ מ. מאמא יא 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 איי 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 אך אלוקים דומי נפשי אם ממנו אך הוא צורי וישועתי משגבי וימי איי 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 האסטו געפרעגט פריער וועגן אננס און מלכה, מ'האט געווען ביי פארברענגען, מסתמא מסתמא י"א ניסן פארברענגען, און געזעסן צוויי חסידים, איינער האט פריער געקאכט אננס און מלכה, תפילה עני, ער ווייסט פאר זיכער אז ער זאל בעט איין זאך, נאר ער ווייסט פאר זיכער דארף קיין זאך נישט האבן, א עושר בעט דאס און יענץ, ער ווייסט פאר זיכער, אלס איין ווארט, אננס און מלכה דארף נישט האבן קיינע גבהים קיין התפשטות, און א צווייטער חסיד געזעסן, אים נישט געפעלן געווארן די התפעלות, אננס און מלכה, תפילה עני, ער האט גערעדט וועגן מעשים בפועל. זאגט ער דאס מאכט עס העכער א העכער מדריגה, ער ווייסט פאר זיך א העכער מדריגה, פשוט פירן זיך אין חיים יום דער רבי מאנט. נישט שאלה אז אננס און מלכה איז א מדריגה און מ'דארף וועלן צוקומען צו דעם, תפילה עני כי יטיב, דו ווייסט פאר זיך א פיינע מדריגה, אבער א פועל'דיגער א פועל'דיגער חסיד, א חסיד א וואס איז א וואס איז וואס נעמט קער אויף זיך, מ'זאגט דאס, מ'זאגט ס'וויל זיך נישט נארן נאר וויסן וואו ער האלט און דא זאל ער אויספירן די כוונה, איז פאנגט מען אן מיט מעשה בפועל, מעשה בפועל חיים יום פירן זיך חיים יום ווי דער רבי מאנט. בנוגע צו זיך, בנוגע צו א צווייטן, אינגערמאן, בנוגע צו די קינדער, בנוגע צו די משפחה, וכו' וכו'. חיים יום, פירן זיך ווי א חסיד, חיים יום. עבודה עם עצמו, עבודה עם זולתו. השם לבדך. חיים חיים. רב'ס קאפיטל פאנגט זיך אן הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו. דארף דאנקען דעם אייבערשטן, האבן א שייכות צום רבי'ן, א שייכות צו חסידות. אין רוסלאנד האט עס געוויזן כפשוטו. אז די שייכות צום רעבן איז מען געווען גאנצע תורה ומצוות, אן א שייכות צום רעבן איז נישט, איז מען האט קיין כח, פשוט מען איז נישט מעמיד חובה אויף זיי, האט מען געהאט די כוחות, קיין כוחות, וואס האט מען די גזירות מיט אלע עניינים, נישט געווען די כח אויף דעם. אבער געווען מקושר צום רעבן. האט מען געהאט די כוחות, מען געגאנגען מסירת נפש, הם ובניהם ובני בניהם, ארויס משפחות, אייניקלעך, קינדער, אייניקלעך. דאס איז הודו להשם כי טוב, דאנקען דעם אייבערשטן וואס מיר האבן א שייכות צום רבי'ן, וואס מען האלט זיך, ידע איניש בנפשיה, אוודאי יעדער איינער ווייסט וואס אים פעלט, וואס דארף ווערן אנדערש, יא, אבער אבער א דאנק דעם אייבערשטן אויף דעם וואס מיר איז א שייכות, וואס מיר זענען ד' אמות. דא איז עס נישט ווי אין רוסלאנד, דא זעט זיך נישט אויף אזוי פיל. ווייל נישטא דער מסירת נפש וואס מ'דארף האבן, אבער איז דא איז אין אנדערע ענינים, אין אנדערע ענינים, די מסירת נפש אויף אויף נישט אויף נישט בייגן זיך כי הוא זה נישט, פאר קיין שום ענין, הנהגה הנהגת העולם, צו ווייל ס'איז שווער, צו ווייל נישט בייגן זיך כי הוא זה נישט, זאל זיין אלעס זאל זיין אויף 100%, אזוי ווי ס'מאנט זיך על פי תורה, נישט בייגן זיך כי הוא זה נישט. דאס נעמט מען אויכעט די התקשרות צום רבי'ן. דאס איז מ'גייט זאגט עס מ'בייגט זיך נישט כי הוא זה נישט. דאס איז איינע פון די ענינים וואס וואס רבי גיט חסידים, דעם תוקף אז מ'בייגט אז מ'בייגט זיך נישט, מרדכי לא קם ולא זע, מ'רירט זיך נישט פון ארט, מ'גייט מיט א תוקף אלע ענינים וואס מ'דארף, פשוט אין חיי יום יום, זיין אלץ על פי תורה, מעשים, גארנישט בייגן זיך כי הוא זה נישט, נוגע וואס ס'איז די וועלט פירט זיך אזוי און דאס איז אזוי און יענץ איז אזוי, גארנישט כי הוא זה נישט בייגן זיך פון א דקדוק קל של דבסופן פאר גארנישט, דאס איז דאס קומט אויך דאס התקשרות, דאס דארף מען דאנקען דעם אייבערשטן, די שייכות די ד' אמות וואס דער חינוך איז אין אזא סארט אופן און מען שטייט שטארק בכל התוקף אויף יעדע אויף יעדע פרט ופרט. איז לחיים זאל ממשיך זיין זיין צוגעבונדן צום רבי'ן, אוודאי דער וואונטש איז ס'זאל זיין די התגלות צום רבי'ן, זיין התגלות בגאולה האמיתית והשלימה, אבער דערווייל אין די רגעים פון גלות דארף מען זיך האלטן שטארק, בייגן זיך כי הוא זה נישט. לחיים. איי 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 חיים וחיים. דערציילט אז געווען זיי חנוכה, הדלקת הנרות, חנוכה מנורה. איינער פון די שלוחים איינגעלאדן דעם פרעזידענט זאל זיין בשעת הדלקת הנרות. ס'איז געווען אינמיטן חנוכה, איז די מנורה נישט געווען קיין פולע. פרעגט דעם פרעזידענט פארוואס איז די מנורה נישט קיין פולע? זאגט אז אינמיטן חנוכה זאל זיין זאגט ער לכבודו זאל מען מאכן די מנורה פול. דער שליח האט זיך נישט געהאט קיין תוקף און געמאכט די מנורה פול. דערציילט מיר דער רבי האט שפעטער געזאגט איך האב אויף דיר געהאפט בעסערס. מסתם האט ער געטראכט ער האט דאך נישט ער האט דאך נישט די די הדלקה וואס איז דא אין שטוב וואס איז דא מ'קען יוצא זיין די מצוה. מילא מסתם געפינען כמה מיני הסברים. טאקע הסברים, דאס טייטש נישט כי דקדוק קל נישט, דא בייגט מען זיך כי הוא זה נישט. אזא ביאור און אזא ביאור ניטא קיין ביאור, מיט א תוקף. רבי מאנט, חסידות מאנט תוקף. שטיין מיט א תוקף נישט בייגן זיך כי הוא זה נישט אויף קיין זאך נישט. אזוי איז זיך אין עניינים כלליים, אזוי איז זיך אין עניינים פרטיים, אזוי איז אין חיי יום יום, אזוי אין חיי משפחה. ענינים וואס שטייען מיט א תוקף, נאר דען עס קען זיין אז ס'קומט אן שווער, ס'איז דא א יצר הרע, נישט נאר א פרעזידענט, ס'איז דא א יצר הרע, און אויף דעם איז עבודה, דאס איז עבודה, אויף דעם דארף מען ארבעטן, עבודה, מעצמו דאס איז, דאס איז דאס עבודה, דאס גאנצע עבודה איז ארבעטן אויף זיך, ארבעטן אויף די כלים, כוחות, מידות, דאס. ס'ווארט ווארט א גרשענע, צוביסלעך דאן פארטרייבן פארטרייבן דעם חיים וחיים וחיים. נו. שם אלוקים. עובד בגבורות השם. ובגבורות השם אלוקינו. גבורות השם אלוקינו. ובגבורות השם גבורות השם אלוקים. ובגבורות השם אלוקים. ולבדך ובגבורות השם. אזוי געטראכט, דער ערשטער קאפיטל וואס מ'האט אנגעפאנגען בעיקר, אנגעפאנגען זינגען זיי האט ביים רבינ'ס קאפיטל אנגעפאנגען מאכן ניגונים אויף די אויף די פסוקים, איז געווען דער דער קאפיטל, בך השם חסיתי, קאפיטל ע"א, בעיקר. אויף דעם קאפיטל איז געווען כמה כמה ניגונים פון פארשידענע ערטער דא דא אבער ובגבורות דאס איז געווען שלמה קונינ'ס ניגון. דא האבן מיר זיך געטראכט אז דאס איז דער ענין פון א שליח, איד א תוקף, נתפעל ווערן פאר גארנישט, יעדער האט זיך זיין, יעדער פאר זיין עבודה, אין יעדער ארט, אין יעדער פלאץ זיין עבודה, עבודה פון שליחות איז דער טייטש, מען גייט אויף ארבעט, מען גייט צו טון, מען שטעלט זיך נישט אפ פאר קיין זאך נישט, פאר קיין קומט א ובגבורות, א תוקף, דורכגיין אלע ענינים. נאך עמיצער פארברענגען אפשר? טאקע אפשר עמיצער שטייט צו פארברענגען. אביסל העכער. אביסל העכער. אוודאי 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 אוודאי. נו, גיב נאך אביסל וויין. אז ער גיט פסח גיט ער אזא סדר פאר א שאלה פאר א תשובה. לחיים לחיים. ער וויל פארברענגען אלע נאכט די צווייטע נאכט. יא פארברענגען די צווייטע נאכט. איינציג פארברענגען אן אן לחיים דאס פארברענגען דאס שיחות און ניגונים. חיים לחיים. פרעגסט וועגן ארויפגיין אויבן. יא, מ'איז ארויפגעגאנגען אויבן. איך האב געגעסן בחורווייז, מ'האט געגעסן אפיקומן דארט. אין א בחור. אנדערע זענען אנגעקומען פריער אנדערע שפעטער, ווי איינער. אבער אפיקומן, האב איך געוואלט, איך האב געהאלטן אז מ'זאל עסן אפיקומן דארט, עסן אפיקומן דארט. יא, האט מען געזען אבער עפעס אבער דער רבי איז דארטן געוועזן אין א געוויסע מאס מוגבל, נישט קיין התפשטות גדולה. יא געזען מיט א געוויסע א פנימיות'דיגע קאך האט מען געזען ביי אנדערהאלבע הגדה געווען זייער אבער מ'דארף זיין א מבין אויף די עניינים דאס איז עניינים עניינים זאגט עס איז גאר וואס מ'קען אפטייטשן כך וכך. ווי ער זאגט פארברענגען נאכדעם דאס איז אויף דעם קען מען דערציילן מער. איינע פון די פארברענגעניש וואס איז געוועזן שטייענדיגערהייט, נישט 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 דער רבי עס איז ביים טיש נאר געשטאנען אין האל נאך נאך נאכן סדר פארבראכט. א באקאנטער ענין ווייסט אז ווען אזא פארברענגען שטייענדיגערהייט הא? תשי"ד תשי"ד די ערשטע נאכט, די ערשטע נאכט, צווייטע נאכט איז געוועזן כרגיל, עס איז דער רבי האט פארבראכט, גערעדט עניינים אויף די הגדה, תשי"ד די ערשטע נאכט אראפ פון. פון די. אפסטעירס? יא, געשטאנען אויבן אונטן, ווי איינער האט איינער האט מתאר געווען אז זיי האבן א פוס אין א תחתון פוס אין אויף די שוועל דארטן, אבער איך האב נישט צוגעקוקט זיך אזוי בפרטיות, געשטאנען דארטן האבן געהאט אסאך גערעדט שטענדיג דארט, שטענדיג גערעדט. פארהאן געווען די וואס האבן זיך צוגעקוקט זיך אלע פרטים, געוואוסט אלע מנהגים מיט אלע זאכן, אנדערע זענען געקומען ממש צום אנפאנג, אפגעפראוועט סדר שנעל, געקומען געהאלטן ביי די מדריגה אבער זיך געמאכט געקומען אפטייטשן וואס מ'האט געזען ווייס איך נישט, דאן האט זיך ביים רבי'ן אלץ מער אין זיך, זאגן קענען אפטייטשן וואס מ'האט געזען, שווער צו אפטייטשן. וואס וואס האט ער גערעדט? שטענדיג. ווייסט דאך די די ווערטער די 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 ס'איז אבער אזוי פון נאר די ווערטער אבער יעצט פרטים געדענקט מען יא. גערעדט צו איינעם. געזאגט אה, די שחורות האסטו געדארפט אריינווארפן אין ים, ווען מ'קומט פון ארץ ישראל. איינער האט געזאגט אה, דא א שטות, וואס איז געווארן אין פאנאוויטש. דא א שטות וואס איז געווארן אין פאנאוויטש. און געווען אפאר צוויי בחורים. וואס א מעשה דארטן אין די ליובאוויטשע ישיבה האבן זיי דארטן עפעס געמאכט א שטיקל איבערקערעניש, דער רבי האט פון דעם גערעדט וועגן דעם שטות וואס זיי האבן געטון. נו, דארף זיין א מבין אויף די עניינים צו קענען זען פנימיות וואס דא איז. נקודת הענין. נקודה, איך מיין, איך האב נישט קיין נקודה, די נקודה איז אז מ'איז נישט קיין מבינים אויף די עניינים. די עניינים זאגט דאס וואס א רבי דאס איז למעלה מסדר השתלשלות. מילא זאגן זיין א מבין אויף די תנועות און אויף די פרטים, יא, ביים סדר האט מען געזען, אבער נישט קיין מבינים, מען דארף זיין א מבין אויף די עניינים, נישט קיין מבינים. מיר וואס מיר אונז קען מאנען איז נאר מעשה בפועל, פאלגן, טון וואס מען זאגט, טון וואס מען מאנט, נעמען די ענינים די שיחות פון רבי'ן, ארויסנעמען די הוראות פון זיי, די שיחה וואס מען דארף וויסן, און די הוראה דארף מען מאכן בפועל זיך בפועל, וואס דער רבי מאנט, וואס דער רבי זאגט, כמה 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 הוראות, אלע שיחות, נאר די שיחות פון די. פון פסח, כמה הוראות, שוין געווען אויף אויף הא לחמא עניא. איז איין יאר איז געווען די די שיחה הא לחמא עניא וועגן וועגן תיקונים, תיקונים אויף עניינים אויפן פגם, גערעדט גערעדט וועגן דעם אז מען מוז מתקן זיין, ביז מען איז מתקן, קען זיך נישט אפרוקן אויף חסידות. אן אנדער יאר האט ער גערעדט אויף הא לחמא עניא אויף דעם ענין אויף נישט טון עניינים וואס ביי דיר קומט אויס אז דאס איז אז דאס איז קענסט אויפטון מיט דעם געוואלדיגע עניינים אבער אויב דאס איז נישט אויסגעהאלטן על פי תורה דארפסטו עס נישט טון. כאטש ווי ביי דיר קומט אויס אז מיט דעם קען אויפטון מער, אבער דאס איז נישט על פי תורה דארף מען זיין פרום אויפן שולחן ערוך, און נישט נעגער איך רעדט אבער הא לחמא עניא. ריבוי ריבוי עניינים, הנהגה בפועל, אויף דעם דאס דארף מען זיך פועל'ן לעבן מיט דעם רבינ'ס הוראות, דאס טייטש מיר זענען חסידים פון רבי'ן, לעבן דעם רבינ'ס הוראות, זיך איינשטעלן און לעבן, דערנאך לערנען.